Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Беркате салам маршалла ду, махкой, мехкарий, доттагӀий, накъостий. Вай аьхка, бӀаьстен гуьйренга а девлла, иштта Ӏаламехь долчу хьолехь ла а дуьйгӀуш, хьошалгӀа даьхкина ду-кх лаьмнашкахь лаьтташ йолчу шахьар Хой олучу. Тойинчул тӀаьхьа хилла нисделла а дацара, тӀаккха хӀинца иштта дуй хьуна дийцаре а долуш, тӀаккха хьажа хьежар а долуш, иштта го баьккхина дуй хьуна лар юьтуш. ХӀинца хӀара шира гӀаланаш, шира ярташ, тӀаккха кхуьнах долуш долу ирс схьаоьцур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха токх хир ду кхуьнах. Пожалуйста. Внимание. Внимание. Хьайолуьйса. Мегар дуй? Де дика хуьлу. Берза чу волу платье ма ю? ХӀара сувенираш ю уьш. Всё это связано с нашей культурой. Юй? А? Это всё связано с нашей культурой, чеченской культурой. Понимаешь? Разные дуй хьуна сувенираш ю. Там вай гӀаланаш ю, вай лаьмнаш ду, казино ам, к примеру, вот, вуьйнаш ду, дӀатиллал хьан ецал цхьа куй, дӀатиллал хьан баккхал цхьа куй. Гайтал какой ты вайнах. Всё. Меш вахтасал, кем. О, вот, пожалуйста. Горный чечен ву хьинца, кхайкхай чу я, истинный горный чечен. ХӀара музей заведовать деш ала мегар ду-кх, иштта эр ду-кх вай. Хьо директор ю, хьо хьаким ю. ХӀара вай юьртахо, бухахь нисъелла, тхан чӀогӀа аьтто баьлла. Йиши бер ду, тӀаккха, вай чӀогӀа ахь тхуна накъостал ди. ТӀаккха хьан Дала сагӀа дойла, меха мах болуш хӀума а ду хӀара. Хьайн ненахой а, хьайн вежарий а болун дела, иштта дуй хьуна, Дела шен дуьхьа алахь тхуна бакъо елла, хьан бакъонехь оха бӀаьрг тухуш долу схьадовла, АллахӀ реза хуьлда хьуна, Дала дукха хуьлда. Дала беркате бойла хьан боху. Иштта хьелаш ду-кх Даймахкахь. ТӀаккха цхьа йиша-ваша ма ду вай, дӀаваханчохь йиша а карайо, ваша а караво. Цхьа гергарло доцуш ма дац вай. ТӀаккха, машааллахӀ, Аллаху акбар, ва лиллахӀил хьамд. ТӀаккха дуй хьуна дийца мегар долуш, гайта а, токх долуш, ладогӀа а, тӀаккха хьоме долуш хьал ду хӀара, массо а нохчо ву бохуш волчу стагана, тӀаккха хьакхаделла, доьзаделла, тӀаккха хьалхе ю хӀара вай. Вай тӀаьхье йолуш. Иштта цундела Дала мукъалахь, ма хуьллу, ма хуьллу, вай кискаш йохур ю. ТӀаккха ма торра, ма хетта, аша ла а догӀу ду, шу хьовсур ду. Дала мукъалахь, Аллаху акбар. Кхуьнан догӀу а долуш, дегнаш а долуш, тӀаккха и шайн эсехь, шайн ойланашкахь, шайн кхетамехь, берашна а, тӀаьхьенна а иштта довза а довзуьйтуш, цигахь болу дӀа а гойтуш, Кавказе лаьмнашкахь долу хьал иштта дара олуш, тӀаккха иштта цхьа васт кхуллур ду-кх вай Дала мукъалахь. ТӀаккха вай хӀинца и при том ещё в том же в порядке, в том же хьалийна а ю хӀара. По рассказам старейшин. Ю. ТӀаккха иштта хилла, вуьшта хилла бохуш, баккхийчу наха дийца а дуьйцуш, иштта яра шуна, вуьшта яра шуна бохуш, болу вай старожилаш буй. ТӀаккха хӀара, гой шуна, хӀара шен васт куц долуш, шен чулацам болуш, шен хьесап долуш, тӀаккха смотровой башня эр ду-кх вай дуй хьуна, кхузахь хӀара гӀала, дола деш, хьовсуш, тохара заманахь ма хилла, хӀинца вай догӀун урамашкахь лелаш болу, тӀаккха, вай полици олий вай, цу заман чохь хилла гӀала чохь порядок, низам латтош нах хилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Иштта цхьацца къонахаш тӀе а дуьллий, низам латтош хила бохуш, хьеший хила тӀелоцуш догӀун. Вай дуьне хӀара Великий китайский шёлковый путь олуш хӀокхахь дукха дуй хьуна, къаьмнаш лелла кхузахь шен йохкар. Баракат. Хьажал, вот туда посмотри. Хьо меттиг ара а волуш, бӀаьрг тухуш. Хьо мича ву, дӀа юкъаверза бохуш, мохь тухуш. Къола деш верг, къу деш верг. Хьаша да волахь, дуьхьал воьдуш хилла. Марш вогӀийла хьо. Къу волахь, сацош хилла, мостагӀа волахь, топ тухуш хилла. Юхту бух тухуш хилла кхузахь. Кхетий хьо метта хьалавала гӀерташ хилла мостагӀа. ТӀаккха иштта хьал ду. Хьал девр ду вай кхидӀа а. ХӀара шолгӀа гӀерта ду шуна. ХӀинца вай хьаладовлуш ду, кхоалгӀа гӀаьтта шуна. Этаж. Вот так вот. Вот так вот. ТӀаккха муха Ӏаш хилла аьлла хета шуна хьалхара вай шира дай? Дера хилла уьш шайна. ГӀора кӀентий. Ӏалам. Машааллах. Вот тебе красота. Хьан велахь иштта дӀахӀутту кхуза. Хьажа, хӀума жима юй гӀала. Туда ширину, глубину, высоту мел йоккха ю хӀара, хьажа. Это ж просто красотища. Тут надо быть поэтом, чтоб слово сказать. ПохӀм долуш. Камерой там ты вообще не передашь. Тут вживую надо быть здесь. Кхетий, воочию прийти, посмотреть. Э? Видишь, эхо какое. О! Вот, пожалуйста. Ша олхазар санна лела хӀо башня. О! Ай, машааллах. Хьал. ХӀара дика йоьхна яра, хӀинца чӀогӀа дика Ӏаламат вайна. АллахӀ реза хуьлда вайначунна. ДугӀу рицкъ деллинчунна. Хьан войла, хьан войла. Ребёнок у нас чуть-чуть сложный характер. У нас тоже. Там капризы показывают. Так что, да, наши гости уважаемые, так что мы все здесь сейчас обходим старый древний город Хой. Ага, вот один появился джигит. А, всё. Давай спускаемся вниз. Привет, Алан. Он сейчас занят там, он уже в эмоциях, как говорится. Такое видит первый раз. Да, да, да. Вот видите, поэтому, когда всё первый раз, как же вот дела. Да, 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 прямо как у нас. И не поймаешь. Там уже свободно. Там свободно. Удачи вам. Спасибо. Аллахумма салли аля. Вот так вот. Иштта хьан тӀе боху, хьеший тӀелоцу. ТӀаккха вай иштта бӀаьрг туху, вай ладугӀу. Старинный.